Обон хорш. Эфир программа «Дуг Саута Адам». Национ телекомпании «Осетия Ирштоны кошт» дартар ахатса канзыштаммах губата люда, а макулата юрий. Афазыр айдайын айфаштама Адам сарцах карфаифта. Хшанад бахауд нырунг камникум афетта ахаму аварта. Када афта жағаны водын коронавирус еуанкташ башта. Усы башт райхалын мана мақавы, фалайл архайга канынс, рашчағге агар фидарылхынц ражынд. Телевизор бакан, амазы коронавирус. Радиома байқуш, умдартауи. Газеты шыфмаркаш, аматадам урдыгайдар, ниш бадодой канзан. Фалаюгар хур рвалрай шомышкашы уат сарды салхандар бау романнай. Яхи канонта дома, олдайдырта иронық шанад. Наракжа мантайфаштама иронадам каразинов шайкоттой сардамылта, ахам фатк фидару нардар. Офала сынижыва сарбахаудыштым, уюсы фаткмадар нафалауд, бирасыдар тазы расаражым бақуд. Абону улны хашканзыштым на студию аждетима. Удон ташты Мамытты Тамерлан, Ахшанадон организации Юзинадуанг, Челдыты Фатима, Заудикаузакса шайрак специалист, Аманахим Кушаг, Национ телекомпании «Осетия» и Раштона продюсер, Батяты Хетаг. Гашнам Саулт. Обон хорш. Обон хорш. Тамерлан, жағмады хоржықай. Сарамбонты махан нехшанат сарафадалты конық даутам кашка. Кодшым балди ныртаккай ныркон ваварыл нехшанат саттайм ражынди вина манасив динетта саудома дома кашка. Бужнак, кажарный қаума магашка саттана ражындыштам. Уманы манам куфажынди манын кужахтой ясы рын шыштади нақын жақыц арылдар. Вад халықы жон информации тәсі дышты ма бирета неуанды дышты. Ама маханна туджиш мардма сауни махуджан вацаган жақыц арылника ман бажади. Ама фыцакты кутсы дышты афтасы дышты. Ама магашка саттанешта умиты хайма камдарыл неуанды дыштам. Фалартакка мана фаштагма алчидар алкайдар баурнытта саккаюи شخيوت تز فرنشنشته بيرت تز قاعم ملقدر أكوتوي أما ارتكج ما خدقدر يركودي رولق أغداو نخش كذا سفندكوا راجدري ودي راجدري وافته خالي ري آدم يساعدك وتو هرني وششتادي فلوتر ماخ نماردن كادجنجة نفشنايجة ناي فلا فتساجي خجناي كانن بنتون ويراشنو سمن ومنما وياماردي فلا ما ينتدر برقناو آخم نيج نرماني كودي منا يولق تشخوت كدر يخي قاقتا ما ينباناجيا زخيزاقي دي آقف جي كنا يشتمي تكترتين فلا هاي سشتونغا نومي نيچي جونا كدر باسا وزما كد كما فكون كوم موزاني نيچي جونا اما إشكما فزور بيرادم فزور مشل كون برخوا واتل غشتاق اما بيرا ترتكوي بامبرشتوي يجمنا ما خدق در ما منفزرتوي جاختوي بيرادم نقاو مارباسا وتصوغدر بيرتي بامبرشتوي ارتكش خدق فلا ايش سجغ مقاو نيغداو نكنغني مخصاو باخي جد مادي ماغي ماردوال خوشيونا جاي باجايت ميونا جاي اخشت ويدار الغشتو ويدار راشنو فلا بنتون خيوته خرش خيوته باسا داردي كدنبل من دخترته كجان صافته خيقاقن فرشته من قام خود باكا نرم كوخته باكا نشتي من ديزينفكسي شيش يودوم دخيمه ودون دك اختي تم ود ما مگشك يرما يتشا قطاكسيش ارتكى فوزنا ماردل وترخيش وترم فجانس روخشاغنا ما تشاق بنتون نو من كرزيمه داردر لوزشت فلا فنقل كربادوي روخشكنم ودن قوم بادنس كرزيمه شيخشن من متر درنا اشتي شفينا فرش تشاق در يومو اندر ما افتك شاس وديغداوش كما فشت مراس بتصغرتك يافتك Тамерландан хашумай райдат дайжах гадам бирата не уанды дышты. Жагма дахиба куди шахама адами мазурун сагайдар ниж иш жагга ама сайовул ба уандын канын дахиба куди шеда хашта жите дахаларт демгарт уди шахам раштаг. ودي شاخم رشتك راشق في تصاق ما خيمة در خودا قاو كاشتي ده خدك در ما خدك در ما در هيرج ولا ناوكون يرتاشن انستيتوت دكتور تيما كوشم ما خدك فلا ودول خشن در رفته ودي ما دالا كسيدر نرايتا ساون ما مخمنا مشخص مالك ما افته كاششته منا دام بشتي خيسو تشيشتو دون افته كنز ما
алхожон хаштаку той мадам мана картой штайма бжер самаю я рахатын жин самаю мана хумата гриппы хоженну ми адам не вжарен су Аж уйражма махадак дар март има я райдян тыж дар фарынчындан температура мам ди жена жона кадма мадар коронавирус ди фалеждар не самыр тартон пиндер Ма доктор мана фазыртайт. доктор ма фазыртон тагды хошма мыр базды штей удон та фазыр мадам едма рынчын дома на участковый мадам фазурир баздиш мамыз дар хош тарафшта удон балыштом ну макахтар шлауттан судина жонын фала рашал нжма махидар невом ждарыл невон диттен фцаг فلمانر باقودی بیرتن زورن جاگن سگومن ما کشما یرشتون گتسلوما آخلی وینس اوس یت یرزن نخیساو در من چی در تا شخیوت تودونن در بیرتن زفرنچن اشترتک ما یرلا کن نووندا Автожахтай тамирлан нема хоржуайдыр маштыр хиут токсейком жиантамуй на фала зырдан жагам да хиба кудиш кудамаса нуд в жарга раканзна манадон хиут таштадон ман хаштаг дарышты мудум асазан би кудсау обжарштам куд асауш да хизен кудыш اشكو باكنير تكن جازن كاد سغالونو مز خورزينت تجونن وصادي ماغي خشن زدن وات كنت فندي در من ناس نفوزنن نوي تا قومنا مكاك بينون تم خشتك در شو افتا نو شخبشت در كوا غير شخبشت سرن جمنا شوالا ترنشن دون كميشون خشتك سرن مماخ منا قاو خجن سرم خي خزرت ما هيروم دم كوا ودا ولا ازغون خزرت چي سرودون در نسوغ نوزني ود نباسوغ نفوزنا يو سبردن ساگر خشسنن رجم منا فيروس رايدتا اما من فزرتا نشخ باش تجرولك كارتشلك ما مجاختا دا شرما باخو دي جانس خبرو منا ما خيوم مكاباش ما خرجت اماردي مروخ شاغوت من ايس مدام چيرازورا قاغنرتا خبرشتا درشكوتا مدام چيرازورا وي ناي ما مجاختا ود مم دكابون زرفشت تيمش شدي في شرمدن ما ستن مزادم خرجت سودي اما مموت قكفا كاشتي ارتكا ود كجا سشتي كاشتن ارتكا اندر خجوني كاشن ما كزرتون ودافت جان قاغن جان ادم ترشنس منياس فدرني اما شل خودن درني فلا جان اجدر ترشن فلا منم ميرون غداو تخشن در راجندي وهو هفت جاختون دمر باستن جان خصاو باخي جت ما نمرت يوغيتين خدا كفرا ميدر راشنا ريال شي در خصاو باخي جت الكما در فارم بازورت فلا وين يفجار تكا كما اما دهر ويفجد نو وقتوي دماردو القشينغي باجات ما دفاشمن يشير بالاود ودي در كدراشت Люда, ама наваждите самай дартылны хаштама канам маманы тамирланда сай койканыш удон кутважан сагайдер бамбарам уйты хайманы нахим куша жардам хомата жинер ба хуттам коридор намаса автомай шабинон тхиштер биесак дунима афандарашт куттой ама жай сажжонын рухшагот сагайдер о ама хомата жинер ба садардам уманыма удондар ирона адамышты. Ама иронығда амагашка қуама баны гаттай куй. Ша жан ама кангадар бакуттуй фала күд. Уй нұртакка мамагашка хейтаги хадаг разурзаниш, хейтаг жағма да хоржы хай. Ды күд аргон фалтармина var. Да хадаг мамагашка садар ногзиня адама данцак камер хашо. Яхам құттак таравдыштай. Ама кад шушак кагнешто одмаса махандар фиқушынка. Рацнан зап, Юра, Люда, Халапцадждар, Хатра, Курма Панды, Телевн надма кашчтей, мана наваждей, Жанул Куджахтай аптамай Харжгатсу, Раштаграс Динарма, мы у мамахи Хорженкар, Забахинкар, Махи Палами Яксна Ваежага, самай Инат Ташим автовай. Ташим автовай, Митхим, Гам Худмавала Бакану аптамай. Тафандафта. Ермана фаршишма кут кондорсы да что смазал тажахга ма сразу урзнан. Значит, асхабар курсы диманам на футкош зартардам город молод. Вайтагдын циттан қаума қаусарам ма яштар қаунаупала дар уже маны цидма шхакта уже умдышты мидагай. Дуартадай магай ола мака комната сашыштыр таузышты. Жана алыбаршкушым бірдва инсадам ташагу, опять-таки, нишку бахаса имнау умай. Ма я фицак бо найрайдай, ямалат бо най, ама артыкак бо нуанг шахакты дар, шахакты қаукакты хиотты куй кура гуттан, гамхулты кутсавой жануал кушма апта аштай.
شخاگر باسدی جاگه ود خاطری ورا کرتا مافتمای گنن معمالی بیره رشتگ ما فشتات کن جاگه ما آدم التخشکیا لودا یورا آدم التخشکیا جان بونو دکر خدسه ود на район хисаучи у Батраз сойнен рвшта жан бон гам хук уй хидирте Батраз хидирте Батраз бужнуген дуаша да маска рвшта у мейл дай дезинфекции камай факан скухта хахам варгатта о ама قوفا شيبا دي دوين جاختون شاسرم بومبيرا ود ама خزار ал барш юрдгай иннардгай тхема дугордгай ксавой марцгой вот самай алкама дарзархава гам хуттарштай кухта дар обработка гонку дарсавой йол басар хайта зурга факоттам армаштар харшхиоттам ама шахбашта ерзражен диахам та касте шах давай пекштойма оттарсдышта ер нембалта нертхарта на федертхарта на мадам кушчта яфта такуттарта фалаз патайоттар каду дайд и ушадада имач отхорш ама картар забахаштыру ама кода картеттейдар ма адам кура гудыш там самай гыцылдартар каразиеловой умай волдай масылгам хутта дорди дезинфекции даршкотой ма автомай куттартай савон табу хер абонуанг нормаю нагайдар нафеқштон жахга ойда фаршина гуттан хетаг мияг адам наштака кутважан здамдун тама хахорта канам матангравзышты мияг адам жорда хуттайна таршты штут куд бан хаш куттайма кудыршаштай жахга усын хаш гудмафа камафа кашатфала дани ярджит да хиштарта самай удон да кудытыл асауй ама сагайдар ишкай ташымафтауй жахга Жан Джон нафтамайда акушин кудиш юсаштарраш так самайда дамадама да фатфиқушуй. Раштма бамбарут. Аж бира ахамадам на жон мана мафадхо жан чисау жанма. Юрда май ну салхату жахгадарбат цаган на канзнан когда албон нававод корир тахат саужанма юрда минардам хион тагонва дарджонгава ишкайфадула самаю егдау маратта жахам хабарно ходкан фала манама хазар курсади аскутагод на фадмана мадима шумбардыштам ма бан хашкоттам алгыштым бырткан башты. Оттама хёсы жан канты траштаг ишти сагайдар фаранчинина. Вот хёй махсама қау. Самай афчим афта мачижага уйфашта мана яха миним бакот той жага. Ю башты ордам куназ дайкам жага. Хёй башты млишкай жардадар фахуда рбасова гадамай. Ома магаш карашта қаунырма самай хетеджи ног зинетте жагге жагам бамбаруйса ама Йосифат кылса уйсагдар. О фалма масжан фабалвыртар эконом на телевизор макашчтана ома бинонта шахадаг бан хашкот той самай фазурой балвырдадама удонай фылдырмана машмахо хадагышны шанкоттат манар маштар харшхиот там зуро ина танкушындар нафакоттат. Нафакоттам харшхиот там фекушынкоттам макаган. ама шахбашта қаубашта нарбасау ганаудай кой тхайма гцыл қаума кан шахбашта макфазурай ваттар инятадар фажынзышта уман набон нису ганан удизахам такаста фатсак бону дышта дыккак бону дышта фаларта как бон нафа алтидар яхиқаққан кой кан мауирашту хиштар карвалдайдар аскарна вирусей валдай макамаиништа мана группа риска кайхон скамаша карнижи каман яурктимай сдар проблемата каман яжарда ма ахамадам амбарн хайма махи хазар мамадма мафаттар шена нижзинад бнтон хоржна вафта жагамна ма хёдондар что ёса группа риска ма умагашка аж иннат дармбарн мамадма мафадул коттахшин иннат дарша хиштар тлафта тахшин сман хожан ама удатта кудгангая я хам хатсаг марсыдыштам Афта бакан хетак жагма адам да фадыкуй шкуттай мавацаган чему кун хашкуттай вот
Удон иратта вовге автына жахтуй адам саштына мафтау жахга сынынын афата каныш. Намад манафыд хер автовай масатак полга канзна раштма бамбару. Была что жончина адам, эмбарго адам, иратта что. Сагиратта. Хо жахта шушагайдары кудбан мажмахадак дарафта жан шушагайдары кудбан ганам кудбабарам на жан умандар ганан. Иронадаман жанма на сауганай уим барн нигдавафтау. Ма пала асы раштаджи манас раштаджи раждай рагу хибакакан. Адаман. Уйтхайма афаштаграштак статистика мадаркашам нахадак хам накушам манаюма. Махабар тамах адамай раждарбажу нам шмахима. Жонутай ухадак. Ма статистика мадаркашам сажанта сау мадаркашам кант коронавируса инафала автак фажаган с пневмония жага. Вот жна кудыканын самай маняфте асафон фёй барсай мардай кой пневмония. Жна кудыкан няхам ашта ирштона. Ма улдара кудыканын каугатсыл ма магашка фцадждар хибакакан. Фцадждар уйтхайма ма хазарай чирасова ма улю фашта иштукурсава од махуина жарда махашсыштам. Ама вахам тарига драйшин манан наума бон махима мамадандар мафудандар ма уимбаргая автабакот там. Бардакуя бафаш микуй юлдар. Хусау мажагат ма хам куттакты тхайфала. Раштак саузани магашка. Адам жонд ив саузани вовга адам бртканын сканд жан хабартына фала камдарчин захшавдар саву син хабардар вайы гурам бунта мафтадартар мадам кабу воттар шабыргаю масаун мавал асраштак нахи бака канамумма асни жей ниса фаузыштам нима сарзани. Ама умагашка Фатима фандына дауба фаршын ер ораше юстиции министрачива уй автораша рашити жага мана амкайта регистрации канана куттак жага вал фашик канам ахашамай фаштадарым ходма. На республика итаусы куттак кутсавы амкайта регистрации канан савина но куртадарафта сухожа сау кушт. Фацаджидар бужна гонот в студии Макайрбахта туйтахай. Авашт ападжаха курил баш молодышты адам умонама Хасани жарбахашти, ама ничин калта ириштома ахам штрках сафтербак ахсав канзаниуи. Нахор хуже фешта шеппат тарадам, кай урнета, кай на урнета улнал зурзна на жамжах, той мана аса хоржадам. Уи асагулюда дувомай ражма, махма арсади урашея министрада юстиции пацахады ахам унафа. Аячи юкана канахисан чикана. Убудон шахибар вандонай курдя чирбала варта. Убудон заксак ашарекун бахижой авто. Иш авто чихуй на урышагал государственный портал, госпортал. Хеом ешяхам лакад амабадат да курдят. Ката фандежарга автофестудии юни фцаг бунт хёдма ята шардам бишма ахашын ша каяд юканын. Ема йордам адам хатал тезурынс, фаршынс, карджин адамдар фаршынс, ну, кай фадылсы куткауи мах на фаршын фалакауы, ама сын зуап фадаттам. Йордам бадат тут, ама кад андыр нисы паца хадрата унафа. Уод юсы бон дуая арбасаузыш тут, маун уевдишандар рацыштам. Анахашта джита, анахиотта. Анахашта джита, анахиотта, яфтамай. Усы унафа курсади уадма раждар чирбала варта курдетта ахамтадар удиш бира. Ема хаталай зурын байдыт там ама амбара надаман. Яфтам яхам аварарсади мавакурам. Чичин захшавкана, чи дар хабарта, катар хабарта фала. Мах заксы кашарай наларбавацыштам уманама ташагу мавахоржахай кадгананиш уадай дартарма ахашам кана уал юфаршайрварам. Ама раштамбиш жахтой о
мах фен калмакашсыштам, уман манажонам уаварта кудузыштауи. Инна тажахтой мах сарам вораши аштау етана савун кау чикушт якуштма чикуд, ама шамбалзыштам яусабон дуая. Ама манахшашгону уманама бамбарштой адам. Асагайдар садышта дуая мана маска такая хонс яудона. Садариттар махма мидагай кушчета удышта куттариттарным бауна факуту яфта. Ама шыгдагай кухта дарафта. Рбархаштышты ша авдишандарсам балаварко там арфасын оттар куннараканс на уитакуду фала яфта май архайттам. Но курта тохай эштей чинали ахамадам тохай авдишандарта. Удонан таиш андарунафа. Куриду вахаты арташахаты мидаманам арбахиженс уман наувганай. Хер но курта чишта удонан арандонты ишахам кушчета чирам барткананс шагахата амаса арбахашенс махма. Раттамсын раштаг, ама йосы раштаг, ма кушсыттывын, соцафашта маха шифонал нам иш ю, яхам ньярандон, ама шак ухтам адаман, даттынс ша но куртакай шты ахам справката. Ама йодуни, мама хидуаса, шта яфетон, арбасаунс, ша но куршивала тима, кусаба фаршай, вот фажаунс, ман кайман увазон, машевалону иманнай. Хер кудай бамбару нужвы на жонан фалау на эргом канан яхам хабарта дариш. Вода чинали ахамадаман авдишандаркам датанс умта рузангай ишенс шагахатта медицинон гахатта кайнали адай магуйтахай масанса басатта кананс штейса вот хаталай самбазурнс амасатта гахаттам авдишандарма арбасаунс. Уабар яфтало. Дартар кудузани нормала автоу фаласуна фарахашса что вы махна мажунам. Ума официалон гахата таишный колумпузинада пандар не самой баев то ядом. На мана амбара насу абармагашка швалатан фиденс пацахад хса андархабарта амагуйтахай канан старт. Фаламам магашка ус тардзинад артакана кауманама кадуна фауди вот за иш ахам фадатта. Хёт кубадаттай гахатта канатада. Нажагзашты йодма йодр басу. Дартар ефа тарканзаштам. Ефа мнак дарканзаштам. Ета ефа дартарканзаштам. Тахт кананзына кау. Ума рафта нажагн юран бадын. Фала тахканын нақау. Ама банқал макашут. Уманама иш таш зинад иш ювылдарай бамбарштой. Анамангай. Ама умагашка хиштарта каштартан жаган. Чика макушу. Уйвоттар хиштару ама унафаку бакан акушка кадабакан за что тел кудакан за ни. Бонду ворта. Ама йодар хайзан ехабарту. Фатима автожагыш матахт канучах гафала дахада гахшанад мадасашт кахашай. Удай фин картай ама сагайдар адам фа жончиндер что виес шхолон ама ш куттакта гатсылфашта дарраштаг маргаванс. Сота зурыш юри. Ыш фацаджи дарвой кужахтон. Куттар хатала зуран байдыттон ама анхаш коттон. Аргатта дарудыш алхожон адам. Амбаран зинат иш. Баран зинат иш фалагудона что удариш ахамта чине уонды. Уонг зинат каманай ахамта дариш. Ама кагаган. Уй куд ома тахай баршин соттарна куттактан шаражут жагга. Ахам дариш фажаганс ман каунс шаражут ман макурдиат ман канан кау дартар хабарта ама ажарбасыттан жардыгай насаузынан ахам уабар дарвайе. Шварнс захкар шафаршт. Ама войкур на жабон уманама ташагу ирыштонан, ташагу каштартан, карджан хиштартандар, не потандар. Уманама каразил. Фицаджидар мана город квасва отзыкот фашти бака канут вахи, вахазарту хоржахай от. Сына курнс, кудниса на доманс волдай, жавта кудакан, волдайна кудниса доманс, кудниса заиш ахамай, югыцыл дахирам барам. Орта даргавшы усып жаппашта камышты. Арах юкуду сымасыны шанкан. Свацаган ходондар назургай автан вахту и самай ишко житое вацаган усыраштагар саузани. Ама бас агурзышты, бафарштышты хамасы ужарга. Ома самай саубах ижат ниш дартар масава. Тёйетта мазынисқау артакка уалзаджвай олдай дарта. Анауитан қалма каштыштам хождар раштаджитам. Нокчан захшафтам. Ирштон фидау фажаджи. Фажаджин дишаджи хоржраштагвай.
أما هيودما كد هسوا برفا خوش دروايد متى ويدر نا زغدوايد يرشتونا алкамайдар аражгау на чинзахшафтар лажбирг заштевина дартер жонт квахаша на вавар мадам ша ваварма ламбунагдар куркашают. Пембалдышта мсалдар минут фашта табавши масса ударт. Дартер хатсаканамна программа амма сахчагн хаш басайдагна важды тима уй. ننخش شرطاو آدم سافر گنن تیم مازل تی باقا قننی سمای نیج پرخات کنل مارا پرخات کنل رلوام یویت خیر. تامیرلان نخش کنن مرد غداوتل در چنزخش ول در زورم چنزخش ول خبرتل اما پت رد در نافت جغن سوخی قاقنود کرازیم خشتگ ما سوت کوخ رایشت قبشت تزنال قوجغ. ير يوغر مرد خبرتل زورم ود فشتاغرشتگ نا اخشناده راپرخات یاخم قداوما قبشت فکنس کرازین ولدایدر فشیو دخشن. زردن جغم منا کوروناویروس کفوا اما ننریده گندر نالوازنس قبشت کنن مکوختیشن فلادم کتکش آسنیج یکنون کو باکنا مکفوا ود آدم قبشت کینال کنزشته. كرزين يوي إيرونق داون يشتجانر خشسن بين بايدا فوزني. بوجنك ويرون آدم مني كودي شو سغداو نيكو وي منا نشخكتي غرزكتي وسردقيتي تودون كوتو يسقطكتي منا جارون كينوتم كشاي يوم درشا كوفديشنز ود سينمي دقدر باس دشتيو ما يو كوخ افتا جردي لافرغي شبتن شالام راتوي سينو قطكتي در كوختا نيكو يشتوي اما ماردتا ويول منا نافيروس ايدر الزرطان هرج مخدك شيراقدر بيرا خطي وجاختون اش كوختا نايشن سو مرتشن شا كوختا رايشا اش كوختا نايشن ماردن نفتش نايشتوي سيلر ست كوخ رايشن وي منا سين قطاك شتي ما يقبشكو كناي ما مرچم ما باسونس تفرفشن كاننس يقبش يعني كانم يومين وتنال فوازه سدرتين يقوش زوره من يكوخ تيل يرلس ما يشتخش جونزين ادرسدي ماوي نايبو تشيام كشو وما شخيمه خورش كشو فلاوي راشتنو يرما هلود دنخاشما بافتاوزن دفارشما منا ردب الله قد كوتون اس نيش نا كشوخت كنا ما كدوزاني ما كدوزان نيچه جونه فلاجانس متا فجج در راي دايزن كفواجال كنا وترتا يدكاك فلتر جغافتن زورن كانس فلا واتساقا نغدوت در رشتك شايفتا هير نفدلتا بنتون شندر ماخود كنا مافتش واتساقا نكوتو يفزينا تينا مرخصشته ما هير يا وسرشتا غرسد ما مگشكا منا مارتر در خجون فشنايزشتا كشكا ما يكانو تندر خجون هير افتا درغبتينكو خشا ود افتا بيرا نالزوزشته افتا بيرا يت كانت تدر واتساقا ترشكا ما مافتا كشه ما يوم بجرايشتي سارسو ما يكانون كانو وي خورجو هير ميناده ماجنن برتك نو راجدر سارت كوددي نفدلتا يكو جاختوي مارد ديخ كوتا اجيان نزورن جيان زورن راشناو جيان دم انا يخدخم تكون برخكنا وي جانو ما شفشتمن شاتنا ما جايزشت فلا ماردن تا راجدا خدنالي ما مارد قلتك تايو كرسدي ودي وجاختوي فدلتا منا تاورخت در قوشي كيفيه قشتام خيشتر تيدون در ما يبافرشتوي مارد شخ بشت ماردو قو بشت ماردو في كوم ماردو جرجنا هفتنود وتايرشتون مارد اما ساش يا كاد برجون ترودي شيا مارديومن وياشن في الدر ادم سدشته وياشن في الدر ادم سدشته في الدر ادم من برتكوتوي من يوي باجادي ارتكب مخمه تنجي شاك فكش وي برس ادم زودي جرجا ما قوغنا كننس ومن تشنزخ بقولتك تدر مارد قلتك تدر نقوي برس ادم نيسا ما قو مدل جرجا قيده كشترتل شي باسين كنا تشنزخ بجامان يودون بيرا نوزشت يودون مفزور ساغخشجون كمنوا ما شي باسين كنزن ميودونن شا جردتا باروخشكا دبون ساش افتشل باود هير مارد قلتك تدر يافته وتري يكتتيش كنزنا وتري باورزشتي هيري فنديم يوريك وخاطرك فنديم مينا دي ماجر سوت مرتزقوي فنديم دوشه در سوت كان شداي ادي ماجر باورزشتي فلما خن يبي باجادي اما ساش فلدر وياش كاتجندر
وخدك درس أو يرشتون نسروت وخدك نجونت ماردغ دو تماخر نتوجي هفتشتما ما افتك شيء خات ما جاغن منا هير يافته درغتين كماخشا هذا مي بامبرشتوي نال زورنس هير ما خوما در بازرتوي ما منا نشاق چی در مدام کدی ورز در مدام فنتردام ماشکنوت یودر و مارباسوات نیچی بوجنگ فلا هير يوم افته باكان قو باسو منا خدتك تخشت كان دا كوخته سخش منا الكوخته قام خود ما ماردله var باكه ما اسو ده خزار ما انا مغز فنقل قامر بداي Штема нырконсарды Европа хатыр когда нахашра жай дишаджи гонен тафажен динок технологий такой хоненсы кыгмакама факашат фала тыңда катфанды савардар хунбахашын шабат такой хоненсы телефон райшнер така приложений таймандар тайсынай уйдар асаузан я автоматик да убака да хидар бака канзына ана жарда хуттар фаузна адамай تنگراشه شمردبون جافتن جاختون سار سو مغدو تيفجسون سو يدرغ داونو ودايكم كملا برتاي نفشتو يدناي نرتاي يد تليفون فرس أنا ما يزراجدر четвертая ракама гогышта масдарта кот фштуин рахамта никол фиктун фала ما ومدر إيشت خورزين تيشغ فلا تاميرلان منا سنخشت جاخت أيدوم مش راجن قرت كوتو نوجي خيتك ما يفاش تراتن يوجر أفتجهم أما ساش فلدرادة مرسوا آدم جون دا خشتوين في دارو مادام ساش فلدرادة مرسوا ويكاتن درجان وجهجا خيتك كون مدا كنا بافرشون أفتا من دخدك زوابرات شماخ آخم قد توم نودي أو مامانين كنت توي فشتا كانن قوزانيش جهجا أما بامبرشتاي مسجغينا بامبرشتوندا يما ودا كنا دفر شون كون ما أفتا من زوابرات إيشمن ستزواب ماميش سبارشتاين ماما آخم قدتي من أبون إيرشتون سوابري بدوني إيرشتون نفلا هير مين ماخ نخاش كنام إيرشتون إيرتل إيروناتم ما ماخ سوابر شتما سرنيما وسوابر مغشك قو أرخاين ويماما أفتكش أفتنا جغم شيبتي جونچندردن جوندامونگدن خيشترتندرنا ما خي قدتا جغزنن ما كد اجتماعي راشتنا دنود خاطر منود جابتا قدكن هو إيش أبتا در فجغن سيويوتا نجان كدبان غنم نخدق قتسلادم نم كرسواود كنتتن نرافا گزشتم وما كنتتي والداي والمرت خابر تدري اشتيما نوغدوت تسشخونون ابشينتم подарок تينگن اخچتم подарок تم ابت دارتر اخسكي ان مايگي راوايز زباخ برسته هو فلا ما قدس يميدغو يرو ير جان أخيسن مرد خبر تأخيسن شتنا جان بون أخيسن ير أميدارتر فتساق شاباتي جري رايداي دويشة زي ماغ مشوان غورت آفاز خيشت متكواخت صومنا ود маммагашка куда жон иронау нет необходимости жага артындаш кандазывай шайрагдыр чивай тамирланмасын майгыдар барында махин маркудыканын смажагын салвы жага ау жагын самай ироныштам кадман машахаг мембал мертхорд мем кушаг на бамбара йосукут таджмидаг ама жага курасава до више займагай махазари навот тарафа захиштай маишку кужага ما ويساي دوبيش زي ما قد ياي زنودي ويزنودي ارتكاك زنودي من آخم بال نقو من آخم كوشق نقو من آخم ارتخور نقو سماي ما يرتشتم كجنوافر ما ماخنا بامبارزشتم كرزي يرشتا جماورتا كوسوي تارشين در واسمشت قدماي كنزنا لودا باشتا كاريكاتورة تاي بايزاگيش خيش تورتلي وكت خلطشت جغا اما نردر يوسجون تخورج مرخط سايش فلا بيرتم ويقارقدر نالكن وما مساجدر قاشترا خشن سوي فاشتا شافنكتلوي نودي ويزنودي وينا فاكو تاجا قاشنا فلما الله ياغن كورغدر راكنس كورغدر اشتاي ما ادم در ما نتي ادم مراخش فنگ ما هيساور زيزاي خير ورتاجا دج ارتخات باويزف كوتونيا فتجان شن زخشفنا بعدش خودي نقدم نكشجا ما كنا زوراي ود فلا وايزف نالكن سيرون ادم
Тамерлан Мавайзов бакут тайфаладын мияг зуап нараттуй. اشقر قرت كوت أصدر فتاي. متى تاجدر فكاجدر كوتو من خاش ما ودر قوشي ومن ما قبنا سوزرد دا قبنا نكورش ما يدمن يرباست درون شو وقت كان ما ده رباس بتغداورات ما رباس بتغداورات ما ويغ داونو Ирма юахам қыттагдыр жианты чинзақшафты койканам бирадам камиуи майгыр чинзақшавы койдыр аканам нартакка. Фаштагрыштак фажағынс биратай ыргытта ыргон бинонты даршахадаг чинзақшав овга ыргунла пута ушса уна хашышыға. Чинзақшав самай шканон уйнай. Мына жаммана айфадати самай дававар там кашкая. Да чинзақшавдар гыцыл кудрауая. Ма да кахта саша хашынс дашын тагдам саяшу да кахта дар афта адар кажага. Ир жаммана айфадатнау самай да чинзақшавдар гыцыл кундак даруа. Еуман Фатима куджахаш да усы куттаджи фадл. Оттар чинзақшавтан да специалиста маумагашка. Асфарш да ума куткаша. ساردي وجنك Бужна гунот. Hier яхам ргат каячи юкота яхам те афта саба фарштон ма фарштаум кыгма факашат рбаса дешту зертомном хаталай фала очень захшав айфтат дартма абон рбаса дештут манозаксма райшен ва авдишан дарви куду маю жахтой ютам жахтой райшум махканам ртаджири нахи хазар Амарбахон заштам на хаш-хаштаджите. Яфта бауна. Уймана наруавар такой, конечно. Уймана удиш юрта кориражма. На хаш-хаштаджите хонам, ама хазара на хадак йоса синзинад, баку заштам, на хиштарта яфта бауна факотой, мах дуанал жахтам, ама яхам расшурд гацил чензахшав на хазара шкам заштам жахга. Яхам расшурдма тангах шашгон мануди, тангах шашгон. Уманама дашма шазажражма, дуви шазажражма. Ченсхашаги усадышты дува даш фанташадай маче. Ночи дармасам юдаш бафтади. Ама хонзма шазай басадышты хазарма. Шехдав расшурда ишкоттусы кухол хасакам зуарджин кудумбалы хафта. Чензрахаштой. Ама юхот хафта хазара. Расшух дагдау, баржон дагдау, дишаджи, вангючи бажмалым котта, пяхам расшух дагдау, дишаджи расшух дагдау, ама хюй фаштама жаргана жарзанам фалея раштагмагашка расшух кушаражи жикам хюйма тангфанды. Махарж дагай с ваварва, ама набон сва улар хайзыштым. Хюю мафанд, ама мафандай ирштона чензахшафта наканзышты, фала хюю айт хорж, дишаджи хорж. Уманама утаппатадам фон шадай камва, минадай мачикама, нау чинзахшавчика, удонан шабон балакаткана, нау фаладваинс, нау шабон ама уи рашт нау бафаладышт. Макашут арз яхадак кудбауна факотта, макудрбак ахсав котта, когда его хадак бобон шаражен нау однаешь фенсондер канзнан. Мы хафтаме архайзыштут. Акуда канант. Фатима Волдайдер дан хаш ражай бахатыр кафала. Волдайдер мана камай жагыш фон шадама минадай маджагга. Люда сал масал хатты удишафты, ама ябон чензахшавдар шканыннау канандар савардар синзинада ма банчы дуарба хой. أفشتاو О авштау хсата Милуан дуарайш. Хусау жагата маша сарт дартар хожанан куасава. Фалагана нишима та водорта умба хойзышты накаядны нахисан канут жага. Ама усахаш ше кой бажая. Ама сарамбунта خيشتر юй. تكوي ودونك كوي درنا جاي فلا خيشتر Кана хиштарты. Ама хой фигге бажайн шасар дюмай. Харамзина таза гыцылгай, ама хюй ранқабжы, ама сард дуа каштар ета о мауи раштнау, умагашка акудыканын қау. Умавацаган яхам тахчын фидар зинат. Хум наражынди, ама ячир раттайд. Андар уи куду сарга сарамбонты, удон фиданын содум. Штай маза сардами так бирасы дарулантай. Модун шартахишгая, удунан таша карута уй барснеште. Машанов шашатты,
Ama dartor kuduvi. Mamagashka. Сарды тахтарсан налвы. Манма люда бахатыр камана тамирлан ма юфарс раттын фанды. Жахма да хоржах и тамирлан. Чи қамырай шая хима хиосы барнон зинады мамана с ногзинат такой канамёдон кутважан сафт қаттыхай рахаша адам ражма хафтама басар хаям жахган райфаштама сымазы амбулгеттама харды фаузыштам жахга. Чи қамыва йосы барнон адайма кана адам. Бужнак, мамагашка хшанат югая даймактайнис баканзана. Фалави мана республика ража монжита шарлаужита اشترنخاش منا خشنادون اجملتتا شخخيشترتا بيرا منا يرون بجاغل ساش سورم جوروتا رجو ديابون مال زورم يا проблемайл اما فلدر ورشاغا ودر فزورم مجافت جان هير ورشك تو يسمخ ويرول يرون بجاجت خيزورم مال ورشاغا وزور سمخ وير ورشاج سمخ ويفجاغل زوره بيرا خرج ونافت راخ شمنا تنبيرا ونافته فلاش خشتنا جناي ما مافتكش زورن سرتك تيلي وناتر شماخ بوجنغون تنقال بيرا ورشك تيما تبان ويه منا يرون سارد چيقو ما فجاغوت فارشتات شفر وتياي وتسغن رشتا گرسد ميا بارن قوي اسخداو من ايتا خرج ما منافتكنا ما اشتر بوجنغون تاميرلان اسران دغ تصلفت خشن كنزنان ومن نخملوجتا در بيرا ويه ويفشتن نافته چي فجاغ وخي مسرايشتا جغوس خشتا مي ودا چي رايشا منا ديشاغ شماخ ما تيلي ويتخيا شارشتا ما هاردغاي زورم اما افتشي فجغ وما در فزور من افتجغ ارباسو ما دد خوش در قدتا جغ دا جونچن در قدتا ما دا كتبا فجموي ما دا كتبا فجموي ودا ودون در ماختري كنزشتمت كزيشت قابوا يد ميديش سوا يا خلفه وسن خاشن ما دارتر ما قدجغون منا ديريكتيفني خجنايم باكنني من مافتكشه نو خيساوات تر قام زوروي خشنات تر زوروي نخاش تر زوروي شخ خيشترت مكاج خيشترت ما كم باي قرسشته كم باي قرسشته فلا منر دبون يدر جختا اجدر تما قدجغون ارزي سمايه خدغرتك يوم يكن ما ان كان جنالو زم مافتكشه من ما قلت لافتك وخشا ودادم منافت مرسدشتا مش قلي نرقت سلغاي غبركن رايت مافتك ترشكيه نيج وافرتم گشكي اما صارت يا خياراج يا خدق راج صارت ما مافتكش ما وتسقى بامبارزشتي شاجولدا خاشتايف زشتي شخدق هذا ورتا يوغر دونيشتر در غورتم قد تاكسرا غويتا ونكتم سون كايرايد توي او ماسا غيدر ادم شخيفه فشوت كوتوي ارزي أفيسا أرزي خدق يا أخي أفيسا الأرز يا أخي سيا خاصدي ويبرقنا نينرما أما سجدر قد تاكشرتن سرمبون تشبارتي ودي وسأرز فشتمي أربعة سمانية وند دشتاده ميجونو تيرونج در بيرته منا إنترنت تخداد على خجون إنفورماسي وينا خوشن قرينا كتا أما هوي راقري منا آدم آف مليار دشيشته ما مازيو مليار باجاي وجرجا مني هو عند صادم وما جش كدر هيروس قد تكتيت ميدك در قامة خيساوات كشا اشتاي منا خيساوات در بيرته فجعن سرقوم شراف دشت ترتكش نوم نزور شد بوليتيكون قد تاغرا وازا ما خرتك ودت النزورم اما ورا شيء اشتر خيساوات در بيرته جعن غربيرش در نيسا من خل ساخمادم قاغن افتو ما هذا ومجش كنيوندنس بيرته يرونج در من دامنا يتكنن سماشش كنا من نشيبير وتكنزش ديفشته من وسبياجيه وسخابرت بيرشته تاميرلان بون راجدر دوبا بون راجدر من هي أساس ستودي مخمودي شوبيت أعلانما راجدر كود أنكارن جنزرت كوتا هو كود أنكارن جنزرت كوتا ما كود إيموشنال نخاش تودي شيرا نخاش وتسجن يافت بافلا دي ويدر بوني جرما يوس فونز جي باشتيناد أما تشيبت تخيزورني أما اشتتا ينخاش من كنت فجن سياسة ستودي اشتتا أما كم كاميرا كشكيسة جيدر أرجوم فشيت ما تنقد تخيجاختا ما وندو تومن ما أومن وفندر تكي فترشن قطو يا آدم ما آدم تاش باس دي ما ترشن سادم تاميرلان ما منس جاختا وما ما يقدك بافتاوي شوي فند سايكوي كنم جاخ جي قام رايشا وسبرنون زينادي خيمة او فلان رماخشنا دو سقد تدرافت في دارشت امين نخملو وقدر فوزن جاخ فاشتو مام كيدرت اس ستودي اما وما من افت من كجا غازوابن اما اش سما قام رايدايون ما نيسم رايدتاد ورتواليش كما رايداو تشتي تاودج جاخ
بیرت شخصی رایت توی من با خاطر که خگاگا نخم خبر میده و کوشب مماکش شخی ما خم خش رایت توی رایت توی چیجون این نت در بافش موی ما ود افته گتسلگای کرزی مگش که کرزی فش بگه آپارا خاتوزن قامن فی داروا اندرگنن نیهر دلين سفدكو كناي والتاريخي يواي وتاريخي فانترمنا نقوشش زاكسمر باسان سترنا اجناس وزنن ما قطاق منشكه بيرو خم آدم دريش ما قاقن دون قطرشته دون قاقن يدن خورجن Мамаудыр юфалы махвацаган абума юрый манхашкот там махкудыканын кавы иронадым гыцылка иште. Ама инна башта тима баргай иронадымай гарбира тарынчынканыз. Ерзірден жағам юрабон савырдын сагырхаштай Индонезитай Сирийтай умтын гыцыладым рынчынканы. Махын таны гыцыл ирыштоны. Гарбира. Ама ума хошаги манабондырға сайкой канам чинзахшафты жиантам каразиву кайна тахшам ама наришам ама кайна қақанам сахошагдырзей мом на программа тадар фалхат юбунай и набома уйтхай канам тема тадар та ногай уйтхай шишам. Усамай адам ерку кушай يوخاتي نخاتي نخاتو دا دايما باوتسني منافته وجرجه ما официалон منا информации чиуна وي منا شماخ تليوناد غاجت فلدرودون الوندن قاو فلما ناس يتچيشت فيسبوك تم واتساب تتكر بابارنس بيره افجر ماجتايش منا فلا ادم افجر تختر باوند سمدرگشكه نشفترشن كانس ما تختر يودون الباوند اسمه منافته وفتو ما اختمك اختبافتونس ما افته ما ادم خشنا paraxat بي فلا وندن قاو هير منا دوخترته نه هير ماغور شخيسي ساش فرنچدي سال زماردي ما كوچنس نو شيخ شو alsı درو فلا هير ودون كنواي كوي ود ساش فلدرويت ما اردبول يودا دراش اختاي ما خنخي القامت خشميرون ادم غرغه درنم گتسل کنه ما من اي حسنيج يوينش كنا كنزني امرشتر منا مارد ما هفته كتسدشتم هفته كسوم نسين خبرتم درنا ماردغ دوتم در شودي تنكتشابو يوي وتنكتشاب Люда, мамагашка хатцыг ганан кодыжахта Тамерлан, амайн уйтахай бужнын кыштайна инна важдитандар кыгаган режиссерта тынг каттахай зурн сораштагдан фафолтканы жага аманын бахатыркан учмахан бужны кайрбасы дышту табони усраштак кайрадих коттат махиман хашканынан уйтахай. Бужнык шымахандар. Жнахын ботта на бон равдышт карумырхатса. Овгата бон сау мафарни махашы. Фаузан ишко асы фалварандар. Рашта Люда, сагдар фалваран. Антышчым бараккананзы уадрайшсыштам, ама нахикаканын куба фаражам. Усы нахаштаишидам шмахмадар чинам кашту дома. Уйна нижзина дом так каштырдар хажна кашад. Нартакатана телекомпании эфир канам хабарты хаяды бар. Разурзыштыса хуршага умахтау алун жағам харжбон. Уахифан диагот уаллык ақсафтыр.